Сәләм, сәләм. Алычаны күплеген ҡарағыҙ. Ана бер ағас, мында да. Әле йыйып бөтмәгәнләр. Ашап бөтмәгәнләр халыҡ. Миңә ҡалғандыр инде. Күрәһеңме? Дофига. Фу. Прям Узбекистан иҫкә төшә. Беҙҙә лә шундай бит алычалар. Дарвазаның янында. Мына вағыраҡ. Уже ҡортлаған. Ҡабығын ашап булмай. Кисляк. Поехал ауылдарға. Вон там тоже дерево. Бәләкәй генә ағас. Ничего плодоносит. Машаллах.